Chris Hugh dros y gigrydd i'r Barri. Bale yn cael ei chodi fewn i'r cwrt, ond Kieran Mills-Evans ar peniad. Ryan Newman ar ergyd i gefn y rhwyd. A mae'r Barri ar y blaen, ond ydy'r gol mynd i cael ei chaniatáu. Ydy, mae'r dyfarnwr Ryan Newman. A'i gol gyntaf ers y penwythnos agoriadol. Cwestiwn oedd Kane McLagan yn cam sefyll o flaen y golwr. Alex Fletcher, Neil Mitchell di dod yn fer yn ôl i. Di clywed yr alwad gan Callum Roberts allan ar y chwith. Digon o le, digon amser i groesi. Y Bale at y postyn pella. Luke Bamford yn codi, ond y peniad fymryn heibio'r postyn. Jack Perry yn y gol heddiw. Dave Jones wedi wahardd. Ethan Jones yn troi'n hyfryd, yn ryddhau Nick Ruston. Ruston i fewn i'r cwrt yn gwasgu'r Bale. Heibio Mike Lewis ac yn union i'r sgôr. 7fed gol y tymor i Nick Ruston. Drenewydd yn gyfartal, chydig dros chwarter awr wedi chwarae. Yr amddiffyn yn cam amseru'r dacl. A Nick Ruston yn gwneud y gweddill. Tefled hir gan Jonathan Hood. Flic ymlaen Mills-Evans. A Cottrell nôl i fewn at Kane McLagan sy'n creu lle ergydio. Hyfryd gan McLagan. 12fed gol y tymor i flaenwr bach y Barri. Mi nath o'n dda i greu lle iddo fo hun efo yma. Greening, y bas allan at Ryan Newman. Sgorio'r gol gynta'r Barri. Alex Fletcher yn ei fugeilio fo. Y croesiad yn isel. Mae'n syrthio i Jordan Cottrell ar ymyl y cwrt. Jack Perry yn arbed yn isel, cynnig da gan Cottrell. Crydd cael ei chymryd yn fer. Callum Roberts yn codi'r Bale yn uchel. Sears ar peniad, oedd rhaid i Mike Lewis gael cyffyrddiad ar hwnna i droi'r Bale dros y traws. Peniad da gan Sears, ond Lewis i'r adwy. Mike Lewis, targed ydy Newman sy'n rheoli'n dda. Mae Cottrell ar edrych o'i flaen o. Jordan Cottrell i fewn i'r cwrt. O'n cael ei lorio gan Kieran Mills-Evans. Ond i ddim yn gico'r smotyn i'r Barri. Mae'n mynd i'n edrych fel bod Mills-Evans wedi dod ar draws llwybr Cottrell yn fanna. Fletcher at Craig Williams, y cefnwr de, y capten. Yn curo Newman. Y bas at Ruston. Ruston yn ergyd isel. Lewis yn arbed. Tybed fydd y Ruston di gallu pasio hon yn sgwar. Oedd Tom Goodwin yn rhydd yn y cwrt bach. Greening allan at Macaulay Southam. Southam yn llithro heibio i ddau o amddiffynwyr y Drenewydd. Ac heibio Mills-Evans. Ac unwaith eto di'r dyfarnwr ddim am roi cico'r smotyn i'r Barri. Oedd llaw Mills-Evans ar draws Southam. Honna ella ddim mor glir ar un diwetha. Cooper, mlaen at Cottrell, yn creu lle, creu amser iddo fo'i hun. Mae rhyw 5 am ddiffynwyr y Drenewydd ei amgylch, ond y bas dda tuag at Jonathan Hood. Hood i fewn i'r cwrt, yn prodio'r Bale, fymryn, heibio'r postyn. Craig Williams, y gigrydd, dyrniad gan Mike Lewis. Kenton ar ymyl y cwrt, y Bale at Fletcher, cyflem yr ergyd. Methu taro'r targed. Callum Roberts eiliadau sy'n weddill yma. A Lewis yn ymestyn i droi'r Bale allan. A dyna y symudiad ola. Buddigoliaeth i'r Barri sy'n ei codi nhw i'r 7fed safle. Gavin, that was a great result for you. Yeah, absolutely. You know, let's give Newtown credit. They're a good side, all right, and I think that today they showed some really good qualities. But coming here, we knew it was going to be a tough place to come and get a result. But yeah, delighted, you know, really delighted. And you know, there were a few moments in the game where I think we conceded a sloppy goal, which is disappointing. But we had to show our character, and we bounced back again. You know, so yeah, delighted. You know, it's the first goal is offside. Our goalkeeper says that their player's in the line of his view. The linesman disallows it, and then the referee overrules him. That's questionable. You'd think the linesman had a better view than the referee, but look, it's one of those frustrating, disappointing days that you get in football. But we have to move on, and you know, like I said, we've played really well today, and we played well last week, but we've ended up losing games that we shouldn't have done.